Ayan guys, mga master, mga anglers, dira. Oh yeah. Nag-abot jud mayari sa Master Jojo Alcanal. Sa may nadali mo godo. Sulan na. Sulan na. Master Michael Skytech TV Fishing Adventure. Yan, ug si Master Gino G. Sit up. Yapod atong Master Brad dito hay from Putuhan, Tubigon, Bohol. Shout out mga master kay sa anglers sa Tubigon ug kare Master Timothy Carlos Salao. Hulag ba siya gamay Brad eh? Yan. Yan mga master. Yummy. Peace report na master, mga buang anglers dara. Peace report ya. Iyay, mini tournament be, champion eh oh. Ginawa pa. Ha? Kuha bitaw ni Kuan Master Timothy Salao, Carlos Salao. Oh. Nyare, pila ka tiki ni? Kilawan. 1 ka strike, 2 strike and 1 donate lure. Da landed 1 sigaras sa English ni. Tungo pa ka comment lang sa ano kinsay kailan eh o sa in English ani? Ano pila ganto? 5 unom ka strike ako dai. Sa in English ni matud pa Edwin. Cigarette. Di oy. Katong dito Edwin. Shout out Edwin. Asa daw Edwin ha? From Kabilaw, Anglers Kabilaw. Grasshopper ganda. Shout out Edwin. Edwin. Edwin Maratas, shout out. Oh, Maratas report mga buwang. Nihit kayo kay ang ang tide sa kan low tide. Kaban na Edwin Maratas. Ni bukag. Kita no kana to. Ha? Kita lago. Oh good. Kel, bulag beso dami. 1 2 3. Oh. Buging. 1 2 3. Kilame kayo dai. Brad. Ganang klaro kayo. 1 2 3. Yun. Shout out Ma'am Libe. Kakuyog na jud ming barat. Barat dito hay. Asa jud imo na koy. Asa ba? Shout out ko ni Bulag ba? Shout out ko ni Edwin Maratas. Anglers from Kabilaw. Pareha siya yung kuha mga lods sa pera. Isa bulag ba sa tanong nga. Ano na? Ay Are kay nada. Ano? 1 2 3. 1 2 3. Sige ba? 1 2 3. sa pera. Idol mo sorry Dwayne kinawangan ko Dwayne. Gaso shout out ka Dwayne Maratas from Kabilaw. Tara Shout out ko ni Master Edwin Maratas from Abintan, Bohol. Yeah, pare siya yung kuha ni mga lods grasshopper. Grasshopper tawag ni Edwin ang mga lods. Tara ilan na Kabilaw Island. Okay. Thank you for watching guys mga master, bye bye, peace out.